Margherì, Margherì, 'a verità? Certo. Nun 'o saccio. Ma insomma, dici che siente qualche cosa perché sto pensionato. Margherì, Margherì, 'a verità? Sì. Nun 'o saccio. Senti, ma ti piace? È almeno bella, simpatica, attraente. Margherì, Margherì, 'a verità? Nun 'o saccio. Margherì. Margherì, Margherì, ma tu secondo te all'età mia mi vedo a sposare? No, ma morite solamente, sei troppo figlioli, tieni sul 40 anni. Stia, sono, queste sono decisioni che si pigliano friendo mangiando. E così, pure mammarella nostra sarebbe felice, è vero? Che non ci tiene tanto che tu ti sposi, è vero mamma? Veramente? Ci tengo? Come? Che le volte dici tutte le notti tu sogni? Margherì, Eh. Margherì, ma io come faccio? Chi va trovando una casa che non si Eh, fa va trovando sto pensionato? E io come faccio? Come faccio? Ma come, come fai? Che va trovando? Adoro, Margherì, adoro! Io non tengo manco un soldo! E poi a Margherì, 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 facciamo una risata e non ne va più! Mi mica porto! Ma no! Ma no! Facciamoci una risata e facciamoci una risata e si è fatta una bella genio. Mamma, mamma, io sono a disposizione. Mamma tu che non vuoi. Dimmi tu che già fa. Ti voglio aiutare tutti quanti. Ma come faccio? Come faccio? Come faccio? Come faccio? Mamma, aiutami tu, mamma. Mamma, aiutami. Mamma. Margherita! Margherita! Uè, mamma. Io sto qua, sono venuta. Grazie, mamma, grazie. Ma perché tenete che sto faccia amariccia? Perché? Perché mi stai dando dolore? Io? E cosa ho fatto, mamma? Si ragazza, a chi troppo parlare? Prima di morire. Cristina, eh, Geppini a Bernardino. E non ti raccomandare pure a te sposare. Eh sì, ma io che ci posso fare? Io ero fidanzata con Armandino Pastore. Io volevo bene assai, però voi mi diceste che pure... Mi raccomando, non ti sposassi prima non si sposa Bernardino. Ma perché? Bernardino è malato. Non poteva essere lasciato solo. Va posta te. Oh, saccio, saccio. Ma ci sono pigliata Bernardino. Oh, ci sono sposata. E così passai io tempo, aspettando, aspettando. O pastore se ne è. E a crapa un manetto vecchio. E poi facessi un mucchio e accattai io questa casa. E voi diceste in testa la Geppina che sta a sposare. Ma Geppina sta modella. E io come faccio a fare? Riuscite a voi. Come fa? Brutta, egoista, caro! No, mamma, non mi riuscite a sti brutti parole. Non lo sai quello che fa! Tu sei la figlia che ti sempre più bella! Oh, saccio, saccio. Ma sei pure più grossa! Sì. A più sedata! Sì, sì. Tu tieni da dovere di sacrificare! Era un questo sullo stipendio e vado Io vago dall'usuraio, ma voi siete pazzi! Che pazzo, vado da una buffettata che ti scappa e sa! No, mamma non dici da così perché mi dici ma così per quando la mattina. E parlo con rispetto, hai capito? Grandissima, scostumata, rispostessa! Sì, mamma, sì, perdonatemi, non ho pazienza. Oh, Sasha, che tiene 50 anni. Mendicato sono mamma. Sono rimasta a 25. Ah, ma ricordatene bene. Mamma è sempre mamma. Sì, sì, certo, certo, mamma è sempre mamma. Ah, ricordo pure a Cristinella. Sì, sì. Avevo bisogno di una piccola donna. Sì, sì. Nulla sulla rimarrà. Ah, noi che ce la dico. Ma io come faccio, come faccio? Margheretina, Margherituccia mia. Sì, mamma, mi voglio sentire sempre così che mi chiamate Margheritina. Margheritina. E allora fai quello che ti ho detto e non discutere. Sì, sì, mamma, sì, sì. Ah, ricordati che io so quella che ti ha dormito insieme a me e ti canta a nonna. Oh, vero, mamma. E che se non può ricordare però. E se la credi, dai la seccatura a casa. Ah, io mi la già io. Ti raccomando a Cristina, Sì, sì. ti raccomando a Geppino, Sì, mamma. a Bernardino. Sì, sì. Bernardino. Sì, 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 sì. Ma mi hai capito buono? Sì, mamma. Bernardino! Sì, mamma, sì, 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 sì. A Bernardino. A Bernardino. Noi ce ne andiamo. Noi ce ne andiamo. Noi ce ne andiamo! Eh, che sta, capito passa? Ma come stavate dormendo? No, no, stavo facendo una ballata. E noi che ne sappiamo che quasi dorme squaquaracchiato sulle poltrone. Scusate, se in casa mia ogni tanto mi squaquaracchio. Aspetta. Non rispondete, è per me! Mamma, chi sarà l'avvocato mi rimarrà per me? È per me! È per me! È per me! Oh, è per me! Per me, per me, settembre! Pronto chi è? De spirito. De spirito! Dici che non ci sta nessuno! Non posso da parlare che avete sbagliato. Prego.